Bisnupur district ke manung chanba khul kaya da san kaya yum da halaktre halakpa kharasu Nongmei Maru Panduna Sokpa kaya Yaore hairi chahi ani suraba irang asida district asigi manung chanba Fubala amadi Shunushifai khul da san kaya thadokraga yum da halaktaba Thaurina pullaga thamlamba san mangba yum da halakpa san sing Nongmei na kaplakpadagi Panduna asok apan yaurakpa yauri sanda Nongmei na kaplakpa amadi san halaktaba asi chatliba chahi asigi Haukiba March Thagi Tang Kunmapandagi Horakibani, Halakpa Sansingna Chairung Khadang Ngaksam Amadi, Koklom Thangba Sarukta Nongmei Maru na Palaga Faudok Chatkibagi Asokpa Kaya Yauri, Hauzik Fawada Sunusipay Mayay, Ward number 5 ta San Mga Mangkre, Nongmei Maru na Panba Ani Sure, Ward number 6 ta na San Ahum Mangkre Aduga, Nongmei Maru na Panba San Ama Yaure Hairi, Fubala da san ani halaktre hairi amaromda sunusifai amadi Fubala khulsingda natana khul thangnaba naran sena amadi thamna popidasu san kaya yumda halaktre hairi mayamnabudi sanse loiraga thadoktabi thammu haina order kaya amodi khoi anakba station singdagi haibirakpasu lei adubu khoi anambanadi khoi lisang thajarabani adubu tangai phadana lisang thai haiduna su mabuk thalakramina ngatang chawapna senba kanda jaga ji kitang halaisan giba matamdani sanje halaktrise aduna yaragadi khoi government gi side tagi adigi mari leinaba department singdagi khoina awana taraba imung singda san halaktar leisi aduki family singsi lansina maram oirakanda ana lau singu tawrakanda budusu amuk wana hojik lau singu yadabana maram oikanda wana leibji matakta amsu sanung halaktabana maram oirakanda family singsi atuki mti awawa saitheng phangle aduna yaragadi mari lenaba department singdagi hairiba saitheng phanglaba san halaktadana amangata thoba imung singsida mari lenaba department singdagi angamba matengsu pihaningi ai isama front line da leijarakanda mayamgi seba tawjaba ward member amu oinasu leijabanina mayamgi awabasi da saruksu yazaraga hojik leijari adubu hena awana taraba miyam sida mateng pangbirak lagadi mari lenaba department singdagi hena nungai jagani haiduna miyamgi pungning chinsinjar